Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. Witajcie, Emili. Słuchajcie, co my tu mamy? Macie mnie, ja jestem Niklas, to jest Battlefield Bad Company 2. To jest mapa, o ile się nie mylę, to jest mapa szary ekran. To jest mapa Zatoka Nelsona w trybie gorączka. I może co tak na stracie, przypominam wam po raz wtóry, że jeżeli ktoś by był zainteresowany Bad Company 2, to zapraszam was na G2A, do którego link mam w opisie, tam można sobie kupić za lekko przeszło 2 dyszki Battlefielda Bad Company 2 i pamiętajcie też, że z kodem Pieron macie 3% zniżki. Także zachęcam, kto jeszcze nie ma, a może ktoś miał, a no zgubić grę to raczej ciężko. Ale wiecie o co łazi i muszę się teraz skupić na tym, co się tutaj do 100 pierunów wyprawia. Bo dzieje się bardzo dużo i trochę nie ogarniam. To ewidentnie nie byli nasi kamraci. Dobra, to musi... 5000 expa za jedno zabicie. Czuję, że to jest... Czuję wewnętrznie, że to jest serw idealnie dla mnie. Ale to bardziej szturmowiec by się tutaj przydał. Czuję... I co? I co? I było bardzo dużo komentarzy pod ostatnim filmem z Bad Company, co bardzo mnie ucieszyło, że żywicie podobne uczucia do tej części BF-a jak ja. Wielu z was też uważa, że to jest najlepsza część, niepowetowana część BF-a, że z tych nowożytnych nic tak nie dawało takiej kupy zabawy jak to. Ktoś bardzo ładnie napisał, że ma takie wrażenie, jakby po prostu tą część tutaj, te levele i w ogóle grę projektowała jakaś taka dobrze skumana grupka przyjaciół. Wiecie o co chodzi? O podobnych zainteresowaniach. I że to jest po prostu takie... Widać, że jest tutaj w tej grze jakieś serce tutaj w to było włożone, co potem według mnie im dalej w tym już trochę gorzej. No i tutaj się mogę się w 100% z tą opinią zgodzić, że tutaj widać było jakąś taką, jakby to ładnie powiedzieć, pasję może. A może po prostu wtedy im się jeszcze chciało, a potem już trochę mniej. Znaczy wiecie, Battlefield 3 i Battlefield 4 to nie są złe gry, tylko tutaj były jakieś to takie... Tu było coś takiego, sam nie wiem w sumie co do końca. Jakieś takie jajo, fajny singiel. No to wtedy w dalszym ciągu ta destrukcja otoczenia, którą ten Battlefield zapełnił, to było coś takiego dość, powiedzmy, może nie rewolucyjnego, ale no... O, 40 level, ale dalej była to jedna z nielicznych gier, gdzie na taką skalę dużą można było... Można było wszystko równać z ziemią, to jest fajna klasa, niby medyk. Z nieba lecą trupy. Niby medyk, ale to jest tak trochę to dziwnie, znaczy dziwnie, bo w trójce potem już mamy tak, że ten, który ma ciężki karabin maszynowy, to jest wsparcie, nie? To jest support i on rzuca amunicję. Tutaj natomiast karabin ciężki maszynowy, tutaj mam SAWa amerykańskiego M249 SO, to on jest medykiem, a amunicję może sobie rzucać każdy... I lekarz dupa, kiedy pocisków kupa. A amunicję sobie sam rzuca szturmowiec. Dobra, tu możemy wziąć to, bo tu jest celownik bodaj. Od razu tak. Bardzo fajna klasa z bardzo fajną, bardzo silną... bardzo silną bronią. No i też dodatkowo można pomóc kamratom z drużyny, znaczy jak ktoś się na to nastawia, bo ja powiem szczerze, że jak tą klasą zawsze grałem, to byłem... Impas, moi państwo. Wdupiliśmy się w niedobre bardzo... No już walą. No, rzucimy apteczkę. Są takie momenty, że jak się człowiek zespawnuje, to potem nic ino ginąć co chwila, nie? Tragedia. Mamy też defibrylator jakby co, sam się tutaj uleczę z mojej apteczki. Dobra. Pyk, na szybkości. Który taki mądry był i strzelał do medyka? Do medyka nie wolno strzelać, oni chyba... amerykańskich filmów nie oglądają. Dobra, 9/8 najważniejsze, że in plus. Teraz sobie weźmiemy broń od samego Johna Rambo. Ale mogę sobie wziąć celownik, bo bez to trochę lipa. Co to za nielegalne zbiegowiska? No, nie wyszło mi trochę jak John Rambo, nie? Ale Rambo też chyba w końcu zginął, czy jak to tam było?
Kurde, bo już nie pamiętam w sumie. O, to też jest spoko. Zrobimy sobie taki dzisiaj tutaj przekrój przez klasy. Raczej przekrój przez zgony, Niklaus pewnie powiecie. Ty nie umiesz grać w to. Dobra, dobra, zobaczymy. Jak tacy jesteście mądrzy, to zapraszam na live'y na Hitboxie. Tam możemy sobie pograć razem, albo przeciwko sobie. Także zobaczymy, jakie żeście są kozaki. Zobaczymy, jakie żeście są kozaki. Bardzo gorąco was zapraszam. Link do Hitboxa macie, jak wszystkie linki w opisie, nie? To już pewnie, raczej na pewno chyba wiecie. Wow, a co tu się dzieje, co tu się dzieje? A, panie Yeti, panie Chewbacca. A, wstawaj. Wyglądało, jakby mnie pokarało za używanie defibrylatora, a może, nie wiem, bo się spięcie zrobiło i mnie pizło. Peron wie. Ale to tak się goda, że peron wie, nie? Znaczy po śląsku, bo na śląskim chyba się tego nie używa. Także moje pytanie jest, gdzie jest ten peron i czy on naprawdę wszystko wie? Dobra, czerwony październik popłynął. Ale może sobie ogramy jeszcze jeden jakiś meczek, bo to był taki króciutki. Także czemu nie? Jak wygląda zabicia zgony? 1. Ej! Idealnie wymierzone. 11 na 11. Tutaj w ogóle się dostaje jakieś masakryczne ilości punktów. Widzicie? 100 600 punktów zrobiłem, zaraz będzie 41 level. To jest taki jeden z tych serwerów, gdzie tych punktów naprawdę się dostaje bardzo dużo. Także jak ktoś ma niski poziom i jest z tego powodu jakoś zasmucony, to można bez problemu wbijać i się trochę dowartościować. O! Gdzie wióry rąbią, tam drwa lecą, nie? Czy chyba na opak? No chyba już ktoś wylądował, tak mi się wydaje. Czy mi się ino wydaje? O, już są koledzy, już. No to się teraz poczułem normalnie jak w H1. Z1. Kolego. Nie wolno. Wow, a co to jest za zbiegowisko tutaj? Ach, byłaby czwóreczka. Ale trójeczka też dobra, nie? Dobra, co jeszcze tu mamy fajnego takiego? PKM Peczeczenek. Bardzo fajna broń w Battlefieldzie trójce, niekoniecznie wiem jak tutaj działa, bo... A to jest w ogóle fajnie umiejscowiony punkt w tym bloku. Znaczy w tym domie tutaj, że jak się ten dom zawali, to no, to jest po punkcie od razu, nie? A, rozwalili nam go, jak to się mówi, im Augenblick. Także żeśmy się... O, ale granat. Krótko mówiąc, żeśmy się nie nawalczyli. Dobrze, to nie jest hardcore, bo już by było... No. Delikatnie rzecz... LOL. Ujmując słabiutko. Spróbujemy to. O. To jest, na pewno kojarzycie. To jest następca słynnego w pewnych kręgach MG42. Każdy fan pewnie drugowojennych shooterów dobrze go kojarzy. A MG3 to jest właśnie taka... Ło, jak Rambo. To jest właśnie taka jego współczesna wersja. Olbrzymia szybkostrzelność, mała celność, duży czas przeładowywania, ogromny rozrzut, damage taki se, ale na niezbyt duże dystanse można tym, szczególnie na hardkorze, bo wiadomo, większe obrażenia, szybciej schodzi HP, można tym siać taki pogrom, że głowa mała. Widzicie jaki mam nawyk kucania z CS-a? Który jest zły, który... Skorygował mi nawyk. Który jest zły nawet w CS-ie ponoć. Ale ja tam nie słucham rad specjalistów. Także dobra, może teraz trochę szturmowania szturmowcem, jak sama nazwa rzeczy. Czy tam ktoś jest gdzieś? O tak, jak najbardziej. Jeps, jeszcze granatem poprawimy. A, w szopie był. Zabijmy subkarabinka, jedna z lepszych broni u technika. Wow, panowie. Proszę nie strzelać. Dajcie chociaż trochę pobiegać. Potem powiedzą na YouTubie, że lamer. Jestem tężny lamer, leszczyk. O. A.
Zawalimy ten dom w pierony? Myślicie, że się uda? O! A, już myślałem, że będzie siadał. Już niestety nie mam granatów, żeby go dobić. Ale pewnie... O, halo, No dobra, już sobie poradzili. What? Wytłumaczcie, co się stanęło. Bo nie ogarnąłem. Aj. A, macie, zjedzcie se granat. Ciężka zbitka słów. Masakrycznie. Dobra, siup. 4 baby, 8 dup. Pyk. Trzymać kurwa. A gdzie on z tą rułą biegł? Szaleniec. Jeszcze by się potknął i sobie zrobił. Ała, musiałem powstrzymać. A, ten się skradał, chciał kampić. A. Nope. Camping is not allowed. Dobra, tam są z przodka, ja ich dobrze widzę. Oni myślą, że ja ich nie widzę, a ja ich widzę. Ach, oni mnie też. Czyli sprawiedliwie, pół na pół. Dobra, spróbujmy sobie... O! To jest chyba najbardziej charakterystyczna w sumie broń dla Bad Company. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zawsze jak były jakieś trailery singla czy coś takiego, to właśnie ta broń się pojawiała. XM8. Nie wiem w sumie, czy ten karabin jest w użytku. I mi się wydaje, że jak Bad Company powstawało i oni go tutaj implementowali, to wtedy on był w jakiejś fazie eksperymentalnej. Tak mi się wydaje, ja się w ogóle kiedyś bronią bardzo interesowałem, wiecie, ja czytałem, miałem encyklopedię broni takie rozmaite i tego typu lektura to był mój chleb powszedni. Chleb. A! Dobra panowie, brójcie. Jak to blenduje, aż się w oczach tak pierę do dekla. Dobra, jak wygląda sytuacja? Ło, jestem pierwszy. Ej, spoko wynik, 17 na... Już się więcej nie aszę wynikiem, bo to nie daje dobrego efektu. To prowadzi do nagłej i nieoczekiwanej śmierci. A to ja, no, nie lubię tak, nie. O, widzicie, to jest naprawdę... Ło, jaka trójka. 20/7. Jest mocno, jest we mnie moc. Skill nie ginie, moi kochani. Ła! LOL. To mnie, krótko mówiąc, konfudowało. Bożech zdziwion i zaskoczon. No ale takie akcje właśnie mają miejsce w BF-ie. A tam się dzieje i jakoś nikt się nie kwapi, żeby coś z tym zrobić, nie? To był jawny cheat. No pipki, przestańcie. Kurde, ale jak on mógł nie zginąć? Od mojego granata się zastanawiam. Zrób senik, szukam mamy, głąbie. A, w to robimy ten granacik. Też jest na killing spree. Co ty nakładzie? LOL! Widzieliście go, jaki agent? On chciał z ruły wydupić z Karla Gustawa. Do piechoty. A, spawnują się tu. 41 poziom. Ale skill nie ginie, moi drodzy. Parę meczyków rozegranych i 23/10. Jadę leszczyków jak głupi. Zresztą wiecie. Niekierowany. Jak grałem w Bad Company, to jeszcze kierowania nie było. Jako takiego. No, na pewno nie... Zaraz. Jak było Bad Company 2, to nie było Counter-Strike'a Global Offensive, nie? Dobrze mówię? Czy był? A ja nie grałem. W ogóle kiedy wyszło Bad Company? Bo ja tak nie mam pamięci do premier gier. Zresztą Bad Company 2 w przeciwieństwie do 1 nie miałem kupionego już na premierze. Także... No, ej, co jest? Co mi się na kapiszony przełączyło? Że mi jest ciężko powiedzieć trochę, ale wy mi pewnie podpowiecie. Jak zawsze pomocny czat
Zawsze pomoże. Pomocny zawsze pomoże, no tak. Lol, dobra, to było... To było nie w kanonie, ale... Nie w kanonie, ale Grenade Launcher, nie? Hahaha, ale mi wyszedł żart, oh my. Oh my. W plecy też nie w kanionie, nie. W kanonie. Jakby tutaj przestrzegać tych wszystkich zasad, konwencji genewskich i tak dalej. To tak jak w GTA jechać i stawać na czerwonym świetle. Wiem, że... No, fajnie. Na pewno są tacy ludzie, co próbowali, nie? Tylko po co? Tylko po co? Wyobrażacie sobie na przykład całe GTA przejść i w ogóle na przykład stawać na przejściu dla pieszych, nie... starać się może, nie no, ludzi nie zabijać to nie idzie, nie? Bo to jest mimo wszystko większość zadań wymaga od człowieka... No przestańcie bić! Aż mnie nos swędzi. Na gorzołę chyba. Większość misji tam wymaga tak jakby zabijania ludzi, także no. Ale wiecie o co chodzi, jakby nie zabijać ludzi postronnych, nie? Bo wiecie, że tak się gra często w GTA, że po prostu się gra odpala i sobie jeździsz po mieście i wesoło szczelasz do cywili, nie? Rozjeżdżasz tam staruszki, prostytutki, bijesz i takie rzeczy, chyba że to tylko ja tak robię. Ale nie wierzę. Nie wierzę. Dobra, spróbujemy grindem. Zabójcza broń, tylko... Celownik taki jest jaki jest. Ale no. Ale można postrzelać od czasu do czasu. Można przeładować, bo wiecie, tak naprawdę utarł się taki stereotyp przez gry, że grinda nie można było przeładować. Można było, tylko trzeba było całą tą blaszkę wywalić. Na przykład, jeżeli nam zostały 3 naboje, no to żeśmy je marnowali, nie? Ale sprzedam wam taką ciekawostkę, może nie słyszeliście o tym nigdy. Amerykańscy żołnierze mieli taki system oszukiwania Niemców, że na przykład wkładał pustą blaszkę, jak była walka na bliski dystans i strzelał i blaszka robiła ping i wyskakiwała. I niemiecki żołnierz myślał, że... że Amerykanin nie ma już amunicji, a co się okazywało? On po prostu tą blaszkę dla niepoznaki dawał i on wtedy ładował nowego klipa. Nie, w sumie klip nie, po angielsku do takiej broni to magazine, klip to do pistoletu raczej, nie? Nową łódkę nabojową wkładał i... No i po Niemcu, nie? No i po Niemcu. Tacy byli... Ach! Tacy byli Amis szczwani. 30/16, powiem wam, no... Jest we mnie moc jeszcze cały czas. Koordynacja oko-ręko. Koordynacja oko-ręka jeszcze trochę jest, jeszcze troszkę. Jeszcze troszeńkę. Nie wolno, proszę pana. Nie wolno bić naszych kolegów. Kto tu taki mądry jest? Pokaż się. A, kurde. Nie cierpię, jak mi ktoś kila sprzed nosa normalnie schachmęci. To jest, wiecie, to jesteście tak przyczajeni na kogoś, wcelowani i tak sobie myślicie, już to widzicie oczami wyobraźni. Ty będziesz mój i... Aha, granat. No a ktoś nagle go... I jest... I smutełe. A jakbyśmy z tego spróbowali? Łoje, to jest taka nowoczesna wersja M1 Garanda. Ale... Jakoś nigdy tej broni tutaj nie opanowałem. Nie wiem czemu. Pomimo, że chyba ma w sumie... Widzicie, jest pechowa, ginie się przez nią. Pomimo, że ma bodaj większy damage, to jakoś tak ten celownik jest taki średnio wygodny. No, niby wiem, że można sobie zamontować na przykład Red Dota zwykłego, czy tam ACOG'a, ale... LOL. No dobra, to było ciekawe, co najmniej. Spróbujemy z tego tyle pomęczyć. Ile? 32/20. Jeszcze nie jest źle, jeszcze nie jest źle. Dopóki Niklaus na pierwszym placu, to nie jest źle. Wam powiem. Żeby się udało... O, kolego, oj. Ach! Co, czysty knife kill, chociaż tak naprawdę to mi się wydaje, że ten nóż go nie powinien był sięgnąć, no ale... Zaletą w stosunku do Grinda jest to na pewno, że tu mamy większy magazynek, nie? Tu jest 10 pocisków.
Ła. No i chyba jest faktycznie większy damage. Nie wiem, czy to jest zgodne z faktami. Faktami autentycznymi tak zwanymi. Nie ma czegoś takiego jak fakty autentyczne. Oj, aleś mnie wystraszył gościu. 37/22. No, nie powiem. Nie powiem, całkiem w porządku mi się wydaje. Trochę nawet powiedziałbym place'y. Jakbym miał takie w CS-ie takie staty zawsze, to już bym miał rangę, wiecie, gołąb w zbożu. Co najmniej. Ej, czajcie w ogóle takiego CS-a z feelingiem takiego BF-a? Znaczy, rozumiecie o czym mówię? Hitmarkery, modyfikacje broni, jakieś tam skiny na... Ale wiecie co mi się zdaje? Mam taką wizję, znaczy wydaje mi się, że kiedyś może dojść do tego, że w CS-ie będą skiny na postać. Wiecie? Myślę, że jak kiedyś wyjdzie następny CS, a jestem przekonany, że kiedyś wyjdzie coś jeszcze po Global of Counter-Strike, Global Offensive, dobrze mówię. Place. To myślę, że będą skiny na postać, że skiny na broń to jest tak naprawdę pierwszy krok do tego, że w końcu w CS-ie będziemy sobie też kupować kominiarki, handlować butami i tak dalej, nie? No, że będzie trochę jak w H1 w tej materii. Dobra, co my tu ugrali? 39 zabitych, zgonów 23, 1,69, celność 20,34. Moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego powiedzieć jak place'y mocno. Och, gdzie moje napisiki najdroższe, informatywne. A, dobra, dajmy je, gdzie je widać, nigdzie. Gdzieś tutaj je może zmieścimy. O, wszystko nagrywam na żywo. Ktoś mnie pytał, jak obrabiam filmy. Nie obrabiam, nagrywam na żywo na OBS-ie, bo to zaoszczędza kupę czasu i jakości materiału również. Taki surowy, bo wiadomo, że w renderze jakość się tam gdzieś zawsze traci, nie? A tutaj jest to tak, jak nagrywam. Także co, bardzo dziękuję za uwagę. Dajcie łapkę do góry. I co? I mam nadzieję, widzimy się na live'ach, gdzie będziemy mogli sobie razem pograć. I tymczasem, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Jeszcze na pewno wrócę do BF-a.